Ar un wedi siŵr bod ni gyd yma fel rhyw galon godrom felly yn gweld i rywun yr achos i ben yma yng Nghapal Bryn Tecwyn. Cymal fach ydy ni cofiwch o Eglwys Isi Gris sydd yn fyd eang. A diolch bod y dystiolaeth mewn llefydd eraill os ti'n mynd lawr yn un lle yn codi ffen. Gai hefyd groesawu mae yna gynrychiolwyr o'r gwahanol enwada a'r achosion yn yr ardal yma heno. Felly gael eich croesawu eitha yma i'r hoedfa arbennig. Mi ddechreuwn ni felly y gwasanaeth. Gweinwch yn uchel i'r arglwydd holl bobl y byd. A ddolwch yr arglwydd yn llawen. Ac y mae'n aros yn ffyddlon o un genhedlaeth i'r llall. Iesu Grist ein harglwydd. Weithiau o arglwydd ar y daith, mae'r gwyntoedd yn curo yn galed iawn. A fel y gwyddos ein tad, ar lawer styr oedfa anodd i wynebu i'r oedfa hon i gymaint heno. Ond mae'r cyfeillion hyn yn awyddus i'r gwasanaeth hwn fod yn un o ddiolchgarwch am y demel anwyl hon. Am fod cyfoes defengil wedi drosglwyddo i genedlaethau yma ym Mryn Tecwyn. Ac am fod y ffydd Rhisnogol yn ein galluogi i fyned ymlaen i'r dyfodol. Mae'r awrygwn dy enw ein tad am i'r lle hwn fod yn fangre i ogoneddu Duw yn ddod drwy'r blynyddoedd. Cyfrwng i'n hysbrydoli un ag oll heno yw cofio'n anwyl bob un a dderbyniodd yma o leini, gras a nes. Bob un a welod o goniant tu fewn i'r miriau hyn yn blant ienctid ac oedolion. Am bawb fy nhw rôl dros y gwir, denw pur folianwn. Ac mewn gair a gweithle dros y blynyddoedd, mae aelodau Bryn Tecwyn wedi ymatab yn llawn i'r gofyn. Iolchwn fod yna galon i weithio o fewn y ddiadell hon i'r diwedd. Fod yna ysbryd cyfeillgar ac ysbryd o gydweithio er gogoniant Duw bob amser. A phob un sydd wedi bod yn rhannu neges yr efengil wedi derbyn croeso twym galon yma a gwrandawiad astud. Yn falchiwn yng ngwaith yr ysgol syl yma yn trosglwyddo sylfaenu'r ffydd Grisnogol i genedlaethau o blant. Ein tad, gwerthfawrogwn llafur
y gweinidog presennol y parchedig Anita Efraim a phob un a fi'n gweinidogion yn y capel hwn ar hyd y blynyddoedd yn dweud yn dda amdanat ac yn tywys dy braidd ymlaen. Dyma i ni heddiw ein barau hynnyddion a mae rhaid i ni ddweud fel yma neuwn ni na i ddweudwyr ac na carwai ni brofedigaeth ni sy'n gwared i'r hag drwg a'n seudo tîw y deirnas a'r nerth a'r gofoniad yn oes ysgwrs. Logistiaid a mel gwyllt. Un nad yw'n bwyta ac yn yfed ac y maent yn dweud y mae cythrael ynddo. Cyflwyno holl berson Iesu i bobl. Ac yna cydio yn yr awena. A dwi'n gorffan gobeithio ar y nodyn cadarnhaol yna. Er bod ni'n diwyn. Dwch ni ganu yr un nesaf, tydi a wnaeth y wyrth. Oh!
wedyn yn dod yn gadael Bryn Tegwyn am y tro ola. Mae'n dirwyn yr achos i ben yn beth anifer iawn dydy, gyda'r ymwneud â'r brawn ni. Ond yn anffodus, dyna'r gwirionedd fod capal Bethel Salsana wedi penderfynu dod ar achos i ben yma, hynny flynyddodd yn ôl. A wedyn fod Bryn Tegwyn yn ysgoldu cyn hynny. Gryw mawr yn dod i'r ysgol sy'n un yma. O'r ysgol sy'n yma, rhyw flynyddodd yn ôl. Wel, yma'n sa. Pan eston i fyw i Tyn y Bonc yn 1962, chi weld mor hyn. Cafwyd sgwrs efo Gwilym Owen, ysgrifennydd ffermwyr ieuan cysur ar y pryd. Sgynnwch chi mawydd ail gychwyn ysgol Sul yma. Dyma ni'n meddwl, wel, mae beth da iawn, sa'n braf cael ysgol Sul yma, ac oedd yna dau yn cael eu codi yma, yna bobl yn dod yma i fyw yna, y stada newydd yma. Wrth gwrs, mi gaeodd capal Bethel. Wedyn, ond mae hwn yn le iawn i agor ddwy. A mi oedd plant sy'n dod yma, nid yn unig o'r ardal yma. Yn ardal yma. Oedd yn dod o lefydd erbyn llyfyd. Mi'n dod chi'n ysgol Sul hynod o gredo. A fan hyn oedd y plant i gyd yn dod, wel, wir mi oedd hi yn wledd cyfod yma. A William Williams, Sarlech yma yn Wynido, yna daeth y parchedigion Ifan a Catrin Roberts yma yn Wynidogion. Ydy, yna ni cael ei sefydlu neglwys rwan, ydw e? Meddwl rwan, sy'n gofyn i'n Miss, diolch yn Anita, dwi wedi bod yn Anita! Ie, gofyn i Anita, fysa hi, boen i chydig eich chi'n mando arna ni, gofyn i ddim, fysa hi'n dod. Ond o i mewn nawr i sy'n dod i'n dechrau yn y gle. Dwi'n cofio. Achos o'n i ond wedi mi stwrdd o'r hôl, dwi'n mynd i'r cael. Ie, dechrau'r cydaddoli wedyn, bob yn ail efo capel sŵr. A gweithiodd hynny yn byr dda hefyd, ond dyma'r un hen stori, fel oedd hi yn yr aelodau, yn stopio dŵad a chydig o'r gynulleid fawr, ac oeddwn ni'n gwneud wedyn yma'n bob yn ail. Gresyn mawr fod y ddwy eglwys yn de wedi dod ar i derbyn ar yr un amser hefyd y de. Mae hi'n ddynas drefnus dydy. Wel, yw'n ta, da ni'n gwerthfawrogi y gwaith a gorsan ni. Gynnych chi, a fawr iawn yn isa. Wrth edrych a meddwl, mae ei galon bod ni'n gorffan, a mae'n noson dyd galon, da ni gyd yn dadliad yn hollol ni'n galon. A mae dyth hon i'n hofi, y hon gan y geiria gen Gwilym R. Jones. Yn wylau plygu wnawn, hi frenin yr holl fyd, cans ti ein tad sydd i ni'n borth, a'n cymorth cri o hyd. Yng nghwmni teulu'r ffyr, y biliwn yn gyti, a mi'n i gael yr uchel fraint, dy gwmni di dy hun. Mi oedd gwrando yn y wan har ela deu gyn y ddau o bitha, yn dwad ag y falle beth yn ôl i'r co. Mae yna gyd yn ei gwych wedi bod, cydweithio braf. Da ni rioed yn cael gair croes. Dwi wedi wir fel swyddogion yn addo. Rioed. A mae wedi bod yn gyfnod. Cyfnod gweithio'r modd sydd heno yn dod i ben lly. Wedi dwys drafod a gweddio, fe ddeithon ni'r penderfyniad yn benna oherwydd yr ochr ariannol bod y rhaid i rywun yr achos yma ym Mryn Tegwyn i ben. A rwan, mi dwi'na'n cyhoeddi y bydd yr eglwys heno yn datgol ffordd. Bydd pawb yn mynd i'w ffordd ei hun, ond gai hefyd yn byl ar bob aelod sydd ar ôl yma i ymaelodi mewn eglwysi eraill, i barhau addoli ac i gario'r dystiolaeth ymlaen lle bynnag y byddwch chi. Dim ond diolch sy'n gynnau am eich cwmni chi ar y daith am bron iawn
i ddeudar mwyna. Felly, gawn ni droi at yr emyn ola.